klevet honnezh neuze peogwir n'eo ket anavezet kalz quoi. Ba, lennet em eus, enfin, levr, al levr kozh 'peus diskouezet. Ya. Hennezh a zo er gêr ganen, setu. Bon, bep an amzer e taolont er sell hag honnezh, bon, n'eus ket desket eo tout, met honnezh 'm eus desket. Matreze eus bloaz pe zaou pe dri pe bemp pe zek, n'ouzon ket ket. Enfin, bon, evit dont amañ em eus desket un tammig en-dro. Ya, ya, ba, hag unan all e anavezez c'hoazh? Ba, ya, ya, bez eus ivez Yannig ar C'here gant ar hantour, met honnezh zo un tammig reik. Ya. Eo e rin er frazenn, enfin er bajenn, al louarn, ar marc'h hag ar bleiz. Non, hennezh n'en deus ket, met an all, Yann ar C'here vefe ket fall, peogwir da c'houde eo diguzhet gant un den all aze, neuze met kemer just ar penn kentañ ma kerez evit Yann ar C'here. Neuze Yann ar C'here. Ket sur deus honnezh, hein. Non, mais bon, juste. Yannig ar C'here kozh a gane eus ar mintin betek an noz. Ur blijadur oa e welet krog atav en ur minaouenn o tistagañ kanaouennoù evel un eoster a vez skoet. En e gichen o chom e oa un arc'hantour karget a beadra, ur fragir war e levitenn, ur c'hof tev, penaos n'on ket ket. Ya, ya, mat eo, mat eo. Tiens, met allaz, nec'h marv gant e zantez. Ne gane ket kalz hennezh, ha ne gouske tamm. Pe da vihanañ pa zigoueze dezhañ ober diouzh ar mintin ur vorenn, Yann eo a zihune gant e ganaouenn. Ha setu ma klemme, abalamour ma ne deue ket d'an Aotrou Doue da verzañ war ar marc'had evel ur boued hag an dilhad, ha krousket gwell al louzoù d'ar boan-spered. Un dervezh e c'halvas Yann d'e balez. Mignon Yann, emezañ, peseurt gounidegezh e c'hellez-te da gaout en ur bloavezh? Ho! En ur bloavezh, aotrou, ha Yann o c'hoarzhin leizh e c'henoù. Po, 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 po. Enfin, bon, voilà. Ya, mat eo.